sebagai bahasa Nusantara. Yang pertama kali ditemukan di Sumatera bagian selatan, yang kemudian menyebar di daerah Riau dan semenanjung tanah Melayu. Bahasa Melayu punya sejarah panjang. Hal ini dilihat dari prasasti Keduka Bukit yang ditemukan oleh orang Belanda Tembok. Bahasa Melayu punya ciri khas yang mudah dikenali, ialah dengan cara bicara yang amat kental. Bahasa Melayu ini juga punya tata bahasa nan elok, dengan gaya sopan santun dan menghormati orang lain. Hadirin yang saya hormati, sebagai kesimpulan bahawa bahasa Melayu diklaim sebagai lingua franca atau bahasa utara, yaitu bahasa penghubung yang menyatukan antara pulau, suku, golongan, kerajaan serta pedagang. Patut kita ketahui sebelum resmi dijadikan bahasa pemersatu bangsa yang digunakan hingga saat ini. Bahasa Indonesia pertama kali ada kerana bermula dari bahasa Melayu. Maka dari itu, mari kita terus budidayakan bahasa Melayu. Kita ni orang Melayu bercakap guna bahasa Melayu. Bahasa yang erat kaitannya dengan bahasa nasional ialah bahasa Indonesia. Dalam tutur Melayu, pengucapannya punya nilai yang tinggi dan sejalan dengan budaya timur yang menjunjung tinggi nilai kesopanan dan derajat kelakuan manusia. Kita sebagai anak yang lahir dan tumbuh di tengah keluarga Melayu amat sangat merasakan pentingnya bercakap dalam tuturan Melayu. Akan lahir keakraban bila sesama orang Melayu tutur bahasa Melayu. Bukan berarti kita orang Melayu tergemar dengan bahasa Indonesia sebagai bahasa nasional. Macam bisa orang Melayu bisa tergemar dengan bahasa Indonesia? Padahal secara terang dan nyata bahawa bahasa Indonesia punya kaitan yang erat dengan bahasa Melayu. Tuan dan puan yang kami muliakan, anak dara memetik bunga, bunga dirangkai untuk paduka. Tutur kata harus dijaga agar cada hati dan terluka. Berikutnya, bagi bentuk penciptaan kita pada bahasa Indonesia, kita ciptakan karya-karya guna bahasa Indonesia yang elok dan betul. Masa ni, kemajuan teknologi sangat memudahkan kita untuk mencipta dan menyebarluaskan segala karya. So, seharusnya kita guna bahasa Indonesia yang elok dan betul. Tak kalah penting pula, tuan dan puan, bahasa luar eloknya pula kita kuasai. Sangat elok tentunya bila beragam bahasa di dunia ni bisa dimengerti oleh ramai generasi muda di Indonesia. Hubungan antar negara dan antar benua macam tiada penghalang. Betapa eloknya Indonesia kita bila masyarakatnya bangga berbahasa Indonesia, berupaya melestarikan bahasa daerah serta menguasai bahasa luar. Nyanyi orang Melayu mendais. Negeri Langkat ni punya banyak karya, di antaranya puisi, syair, senandung dan tembang tradisi.
malingnya. Dikisahkan di masyarakat ada seorang anak yang sedang sakit panas tinggi dan tidak kunjung turun selama beberapa hari lamanya. Mohonlah kita bawa. Dong, dong, tolonglah anak kami ni dong. Tolonglah. Duduk kelensian sekejap. Tetapi batu yo gak catat lagi kat rumah. Peristiwa kejadian Tupai menjadi buah bibir masyarakat. Kampung Padang Kedondong mengalami pemekaran wilayah. Daerah yang sudah terkenal dengan batu berjalannya harus menentukan namanya sendiri. Masyarakat setempat menamai kampung yo kampung Batu Malengga. Mak, alhamdulillah awak ni dah sembuh. Alhamdulillah kalau begitu. Ahoy! Ahoy! Pada suatu hari, omak saya nyuruh saya belanja di kedai. Beli cabai sekilo, bawang putih ada siup, bawang merahnya segenggam. Tolong kau orang Melayu, sikit-sikit berpantun, sikit-sikit berpantun. Sebelum berangkat, saya berpantun. Berang-berang bawa tongkat, berangkat. Sampai di kedai, saya panggil yang jualan. Lah, beli. Rupa-rupanya alami orang Melayu juga. Berpantun alami. Sabar dulu baru Tanjung Pura. Ada budak kecil nak beli apa? Tak mau kalah, saya jawab pantun alami. Ikan kakap 3 lemak, dah enak tambahkan gula. Saya datang bukan untuk melawak, tapi nak belanja. Cobalah kau bayangkan kalau rumah alami kebakaran. Nami terkalah berpantun, nak nelpon pemadam kebakaran. Berpantun, pantun belum habis, rumah dah habis. Pulang saya ke rumah, saya balik, omak saya dah di depan pintu. Di kelainya saya tak bawa belanja. Mau tahu kau macam mana muka omak saya?
mobil angkot. Berangkat. Nak berangkat ke mana? Nak ke Tanjung Pura. Tunggulah kejap, Amber ni nak cerita. Maulah. Suatu subuh, terbangkit Amber dari tidur. Kelih sekeliling, gelap gulita. Maya peti kelatan. Ingat hati Amber nak keluar kamar. Abang-abang juga lebih tu keluar pen. Amber abang-abang. Ni tingkap. Kejalan Amber lagi dengan abangnya. Tetakal Amber puyuk. Tetakal Amber pula wayah listrik. Tersungkong Amber, termasuk kepala Amber kat bawah katil. Habis ya, pejabat Amber dah maya. Rasanya sejuk lembik. Sejuk lembik. Dalam hati Amber, maya lah benda yang kujabat ni. Tiba-tiba, hidup lampu teh. Nak tahu maya yang Amber jabat? Rupanya kodok yang Amber jabat teh. Melompat kodok teh, melompat Amber juga dengan terkejutnya. Rupa-rupanya betul Amber teh mimpi. Rupanya mimpi kau teh. Di sini Amber nak mencerita ke satu kisah yang berasal dari tanah Langkat yang bertajuk Legenda Selendang Jeru. Pada zaman dahulu kala, hiduplah dua orang akak beradik. Bang Segara dengan Sri Badian namanya. Diajak Bang Segara pula adiknya merantau dengan perahu. Rupanya perahu teh bocor. Dialah Pak Daun je yang pelai perahu ni. Tapi kalau kau nak tamat, janganlah kau faham buah lima yang ada di sini. Kalau kau faham juga, bahaya demi makhluk. Kira apa lah? Sri Badian lalulah dia ke Taman Rata Bidopi. Tak mandi, rupanya adalah seorang bidita taman. Dia Laksana namanya. Maka dimasukkannya dia menyetek ke dalam buah lima. Sehingga Sri Badian bertergugat tak faham buahyo. Dipahamnya lah buahyo. Mengandunglah ia kerana faham buah delima teh. Beberapa bulan kemudian lahir anaknya teh. Selendang delima buah hati Amboi. Amboi terpaksa harus masuk ke dalam peti lebu kerana perintah abang Dewa Laksana. Sudah yo, dibawa Dewa Laksana tidak Sri Badian lalu. Hanya seorang anak dalam peti ditinggalkannya. Pulang ayahnya dari kerja, dah tak ada ia di rumah lagi. Tok tok tok. Sri Badian? Oh, Sri Badian. Peti main ni. Berapa lama terdengarlah suara Sri Badian sama-sama. Oh, ayo, kalau kau nak mengantar esok, barulah pergi mendai-mendai kau. Kalau kau dah jadi raja, barulah boleh kau buka. Sudah yo, dibuka awal lah peti teh. Ada seorang anak dalam peti teh rupanya. Kelih, kenapa dah kata mesti ada perempuan dalam peti ni? Korang terpercaya. Sekarang kita mesti bunuh dia. Disiksalah selendang delima oleh nama orang yang habis-habisan. Singkat cerita, pulanglah Raja Bang Segara teh lalu berlayar. Didengar Raja teh pula seorang anak bersyair. Sri Badian, nama Amboiku, Dewa Laksana, nama abahku. Mendengar syair yo, barulah Raja Bang Segara teh sadar bahawasanya selendang delima ialah anak dari adik kandungnya sendiri. Bila ku ingat muka
9 bulan ia kandung tani. Tahunnya mau dia lahirkan. Sepenuh hati ibunda masakan. Kadang tak tentu tidur, tak tentu makan. Oi, semuanya Tuhan. Murkanya Allah karena murkanya. Jatuh berlinang si Aimato, si Aimato. Sungguhlah sedih rasa di dado. Kala terbayang wajah ibunda yang telah